Na asia e le tatou polokalame o lau palota o lou leo, galuega a le resitala a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e pei ona i ai lona vaiaso lona lua i itumalo Aleipata Itupa i Lalo, Aleipata Itupa i Luga, Lepa ma Lotofaga. O le faagasologa lona lua lenei o resitala i totonu o le atunuu atoa, ma ua toe oo atu ai foi le ofisa i totonu o itumalo ina ia mautinoa ua resitala uma tagata ua agavaa mo le faiga palota i le tausaga fou. O se galuega ua faamama avega mo le atunuu aemaise itumalo nei e mamao i tua, e sefe ai le pasese ma le taimi mai le toe agai mamao mai le ofisa i Mulinuu mo le faia o a latou resitala. E taua tele lenei faamoemoe o le Malo e pei ona faagasolo mai. Ia, lea foi ua aumai foi nei auala faamama avega foi i itumalo, ia, aua foi femalagaai ai i le tau o atu foi i Apia. Ia, ae momoli lava le agaga faafetai foi i le faigamalo e pei ona i ai. Ia, o lea ua faigofie o lea ua omai le, aemaise foi le Ofisa o Faiga Palota. Ia, o lea ua faigofie foi auala o lea ua omai i tua nei, ia, aua lenei foi vaitau ua le faigofie foi le suega foi o le seleni e pasese atu ai i Apia. Ae pei o le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai, ia, lea ua faigofie lenei avanoa ma taua, ia, aua foi ia tatou tagata, ia, aua lava le resitalaina aua foi le faamoemoe o le tatou Malo, ia, aua le 2026. O le faanaunautaiga a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota ina ia faaaoga le avanoa taua lea ua oo atu ai i tua i nuu ma afioaga mo le faia o resitala. Se avanoa lea ua fai ai ona toe vaitau i lenei aso, e tele lava e sa le faatinoa le auala muamua, le omaiga muamua a le ofisa. Aua o si laolao lea o lea ua matau i lenei aso, leai ua matagofie o lea ua omai uma le toatele o le nuu. E momoli ai le agaga faafetai i le Matagaluega, o lea ua matagofie lenei laolao ua mafai ai ona maua avanoa o e le i oo i ai le faiga o ID, ia o lea ua faatino i le aso. O le matau a o faagasolo ai resitala mo nei itumalo, e pei o le toatele lava o i latou o lo o faaaogaina le avanoa lenei, o i latou o lo o nofo fale, le faigaluega, faapea ai tinā ma tamā matutua. Manaia vaaiga i le tau, a o faagasolo ai galuega resitala mo itumalo palota o Aleipata Itupa i Lalo, Aleipata Itupa i Luga, Lepa ma Lotofaga. E taua foi le tuualalo ma le faamanatu mai a le Tofa ia Luatua Laau, o le sui o le afioaga o Lepa, a o faagasolo ai galuega resitala. Ia, o le tulaga e, ia, e na o nuu lava e latou te le faatauaina nei avanoa, a o lea ua taoto faiga faavae a le tatou atunuu i le le lesitalaina le suafa palota i avanoa. O le mea lea e tatau ona tautuana mo le tatou atunuu, aemaise afioaga lea ua faasolo mai ai lenei faamoemoe, ia faaaoga tatau, faaaoga tatau nei avanoa. Maimoa le polokalame o lau palota o lou leo. O le a silafia ai itumalo o le a sosoo nei mo le tatou galuega resitala. Manatua, e leai se alofaga o lou le resitala.